Merhaba arkadaşlar. SYM Jetix 2023 model. Akü malum biliyorsunuz bunlar da aşağıda olduğu için sökmesi, takması her şeyi sıkıntı. Bir akünüz şey olsa, e, bitmiş olsa, aküye takviye yapmış istesek bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben şöyle bir göstermek istiyorum size. Bu nasıl söküyoruz? Bakın. Bunlar tırnaklı. Bu şekilde burada kaldırdık. Şurada iki tane vidası var. Bu iki tane vidayı söküyoruz. Tırnaklı bunlar. Şu şekilde aldık. Akü şuradaki kutumuzun içerisinde. Normalde böyle bir tornavidayla buraya ulaşıp da bunu sökmem imkansız. Mecburen şöyle küçük bir tornavida olması lazım. Ancak bununla burada işlem yapabiliyorum. Kutuyu da buradan açtık. İkinci vida arka tarafta. Elinizi içeriye sokarak hani SYM Jetix'in en büyük sorunlarından bir tanesi. Diğer kullanıcı arkadaşlar da bana katılacaktır. Sonra bu kutuyu aldık ve akümüze ulaşabildik. Şimdi malum bu kadar uğraşmak her defasında sıkıntı. Ben bu sorunu çözebilmek adına ne yaptım? Şurada daha önce bu işlemi yaptığım için size sadece yaptığım işlemi göstermek istiyorum. Şuradan bir kablo yardımıyla artı ve eksi olarak bunları bağladım. Artısına özellikle şu iki kablo bağladım. Hem artıyı anlayabilmek adına hem de kırmızı kabloyu. Maviyi de eksiye bağladım. Ve bunu alttan getirerek şuradan şuradaki delikten bu kabloyu içeriye aldım. Bakın artı ve eksi. Malum kış günlerinde motosikletimizi kullanmıyoruz. Bir ay kadar bir zaman eğer kullanmadım veya çalıştırmadıysam akü motosikletin başına geldiğinde çalışmayacaktır, basmayacaktır, bitecek. Bu da çok normal, gayet normal. Bir takviyeyle basitçe çalıştırabilmek içinse bu kadar şeyi sökmek ve takmak için uğraşıyoruz ve her defasında bizi yoruyor. Onun yerine ben böyle bir tesisat çektim. Bu kabloyu buraya getirdim. Bunu da şunun gibi bir akü takviye cihazı alabilirsiniz. Şu anda bunun çok farklı modelleri var. Hava pompası olarak çalışanı var bilmem ne. Bize ama ben bunu sadece akü takviye kablosu olarak almıştım. Şöyle söyleyeyim size 1.6 arabamı hiç aküsüz bile bastığı zaman çalıştırabiliyordu yani. Bayağı güçlü, güzel bir alet. Onu da şöyle çıkıyor içerisinden. Bir tane şarj kablomuz var. Bağlantı şekli ise nasıl? Şurada araba işaretini gördük. Şuradan kaldırıyoruz.
Bir tarafı yuvarlak, bir tarafı yarım dairesel şekilde gördüğünüz gibi. Bunun da uçları aynı şey. Yani ters bağlama ihtimaliniz yok. Buraya şu şekilde getiriyorum. Bastırıyorum ve girdi. Şu anda voltajımız var. Güneşten parladığı için gözükmüyor olabilir. Yani amacım bu aleti göstermek değil. Amacım bu işlemi pratik bir şekilde çabuk yapabilmeyi anlatmaya çalışıyorum. Geldim motosikletimin başına. Diyelim ki aküm bitmişti. Hiç orayı sökmeye şuna buna uğraşmadan geldim, açtım kaputumu. Hemen şuradan kablolarımı aldım. Bunların uçlarını da kısa devre etmesin diye gördüğünüz gibi bu şekilde izole ettim. Onları şu anda açmayacağım. Hemen burada artımı bağladım. Eksimi bağladım. Bastım marşıma. Şak, motorum çalıştı. Buradaki bütün amaç bu. Yoksa orayı sökmek, her defasında sök tak hem orası kötü olacak hem de uğraştırıyor bizi. İlla yanında bir alet takımı olacak, bir şey olacak. Halbuki şu cihazın yanında bir olsa aç, hemen tak uçlarına çalıştır. Ondan sonra kapat, tekrar bak yoluna git. Bu kadar basit aslında. Eğer siz de e, böyle bir sıkıntıyla karşılaştıysanız bunu giderebilmek için benim kendimce aldığım bir önlem bu şekildeydi. Sizler de aynı şekilde bir tesisat çekmek suretiyle bu işlemi yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Akümüzde uçlarımızı aldık. Kablomuzu burada minderimizin altına giriş noktası var. Delikten içeriye aldım, koydum ve bu kadar malzemeyi sökmeye, takmaya, uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde basit bir şekilde siz de motosikletinizi sorunsuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.